Ayos na. Oh, may license pa si sir. Hindi na. Walang kasya. Hindi, tsaka ano, tsaka hindi ako mag-galong. Yabang. Ay, may license eh. May license eh. So, susunod magkukuha kayo ma'am dito ha. Sutil. Spoiled no, sir? Dito tayo, sir. Bre. Sa dulo? Ay. Tingting mo dito, kay kaway. Hello. Yan. Marami ata. Dami pag bunili sabi ko ano Basketball. Ang basketball. ko ba nag-reflex yung ilaw ba? Oo. Samay ako Kita, no? Message na lang sir ha, mamaya para gano'n. Ito sir. Thank you ulit sir. Thank you. Ma'am, thank you po ha. Hindi po. Enjoy po, enjoy. Ma'am, thank you mama. Enjoy po. Enjoy. Ma'am, enjoy po. Salamat. Thank you, kuya. Enjoy sir, thank you. Ma'am, thank you po. Enjoy po.